Dalam perkongsian kali ini, saya akan menjawab satu lagi persoalan paranormal yang saya kira walaupun sudah lama dikuburkan, ia tetap bangkit semula. Tak mengapa. Kali ini saya jawab secara saintifik, supaya pemerhati video paranormal dapat memahami dengan lebih mendalam perbezaan di antara manifestasi paranormal dan fenomena environment. Saya menerima satu soalan daripada pengunjung. Bagaimana membezakan manifestasi paranormal dan fenomena environment? Perbezaan utama antara kedua-duanya ialah kehadiran energi metafisikal. Tetapi untuk memahami energi metafisikal, seseorang perlu ada satu kemahiran. Kemampuan bercakap dengan fenomena environment melalui pemerhatian. Selama 20 tahun saya memerhati fenomena ini semasa menjalankan kajian solo di hutan, rumah kosong, perkuburan, tanah terbiar, dan lokasi bersejarah. Dari situlah saya belajar membedakan antara fenomena environment dan fenomena energi metafisikal. Namun tanpa evidence, ia sama seperti bercakap dengan angin. Apabila saya coba jelaskan kepada orang kebanyakan. Jadi kali ini saya kongsikan bagaimana bercakap dengan fenomena energi, metafisikal, dan fenomena environment dalam konteks kajian paranormal melalui pemerhatian dan analisis saintifik. Dalam perkongsian ini, saya akan gunakan aplikasi Ghost Thermography Profiling versi 3.7.9 dan Ghost Thermometrics versi 3.4.8 untuk menunjukkan perbezaan antara fenomena environment dan energi metafisikal secara saintifik dan visual. Pertama, saya tunjukkan beberapa contoh rekaman serangga yang sering muncul semasa rekaman paranormal. Serangga yang paling biasa ialah nyamuk yang tertarik pada infrared, nyamuk kaki panjang atau crane fly, kupu-kupu di kawasan hutan, dan agas atau sand fly. Saya juga akan tunjukkan rekaman haiwan yang lebih besar, seperti kelawar yang direkam oleh CCTV. Semua ini adalah fenomena environment. Sama ada serangga atau haiwan, semuanya berkongsi satu karakter. Ia memiliki biologi. Oleh karena ia memiliki biologi, bentuk fisikalnya akan kelihatan jelas di hadapan kamera. Sedangkan anomali yang wujud dalam bentuk energi mempunyai karakter yang berbeza. Ia kelihatan transparent, bentuknya dynamic, dan ia hilang dalam bentuk kabus apabila energi discharge. Oleh karena energi adalah dynamic, maka manifestasinya juga berubah-ubah. Oleh itu, tingkat penampakan anomali adalah maksimum 10 saat atau kurang. Mengapa 10 saat? Karena apa yang direkam bukan persona entiti sebenar, tetapi kesan kehadirannya. Kesadaran tidak dapat direkam oleh teknologi jika kesadaran itu tidak wujud dalam bentuk biologi. Ini bermakna
Tindak balas environment bergantung kepada tahap kesadaran entiti yang menjana manifestasi energi untuk mewakili kehadirannya. Apa yang teknologi kesan dan rakam hanyalah interaksi antara kesadaran roh dan manusia melalui persekitaran. Roh memindahkan kehadirannya dalam bentuk manifestasi environment supaya pemerhati dapat merasai kehadirannya. Secara saintifik, ghost tomography profiler ialah evolusi kepada teknologi pemataan tenaga yang digunakan oleh satelit NASA. Tetapi diaplikasikan kepada domain spiritual dengan menganalisis data cahaya dalam setiap pixel. Pixel ialah data matematik yang bertindak sebagai sensor energi. Sistem ini membuktikan bahwa image mengandungi corak cahaya yang boleh ditafsir sebagai jejak suhu dan tenaga, menjadikan analisis paranormal lebih objektif, konsisten, dan boleh disahkan secara saintifik. Aplikasi ini membantu pengkaji mengesan lapisan struktur anomali, mengenal pasti tingkat suhu manifestasi, dan maklumat lain yang membantu penentuan manifestasi roh. Ini ialah perbandingan energi manusia dan energi spirit menggunakan ghost tomography profiling scanner versi 3.7.9. Energi manusia tidak tersusun, kelihatan random dan patchy. Energi spirit pula berlapis berstruktur dengan suhu lapisan luar lebih sejuk berbanding dengan suhu core yang lebih panas. Suhu seperti ini tidak selari dengan tubuh manusia. Inilah sebabnya energi spirit lebih stabil dan berstruktur. Manifestasi spirit melalui fasa white body absorption, yaitu fasa pengumpulan haba sebelum manifestasi berlaku. Selepas itu, energi akan discharge melalui proses black body. Suhu turun semula dan proses ini berlaku dengan cepat, sekitar 10 saat. Secara umum, manifestasi spirit bergantung pada kecekapan entiti mengumpul haba, sehingga mencapai band melebihi 35 derajat Celcius untuk membolehkan manifestasi kelihatan secara visual. Perbandingan image ini menunjukkan perbezaan antara energi manusia yang memiliki tubuh fisikal dan energi spirit yang stabil serta berlapis dengan suhu berbeza. Sebagai kesimpulan, serangga dan haiwan memiliki biologi fisikal yang tetap kelihatan jelas di hadapan kamera. Jika tidak, ia akan menghasilkan visual seperti garisan halus atau bentuk berpusar. Sedangkan manifestasi roh ditentukan oleh energi metafisikal. Energi yang tidak tunduk kepada biologi, tetapi kepada kesadaran. Dan kesadaran itu, apabila berinteraksi dengan persekitaran, meninggalkan jejak yang hanya dapat difahami melalui analisis saintifik yang tepat. Inilah sebabnya saya selalu tekankan, kamera tidak pernah menipu. Ia hanya menceritakan apa yang wujud di hadapannya. Sama ada ia serangga, haiwan, atau manifestasi roh. Setiap satu mempunyai bahasa visualnya sendiri. Tugas kita ialah memahami bahasa itu, bukan menafikannya. Selama lebih 2 dekad berada di lapangan,
Saya belajar bahwa dunia spiritual tidak memerlukan kita percaya. Ia hanya memerlukan kita melihat dengan betul. Dan apabila kita melihat dengan betul, kita akan sadar bahwa manifestasi roh bukan sekadar cerita, tetapi fenomena energi yang boleh dianalisis, dibuktikan, dan difahami. Jika Anda mempunyai pandangan tentang manifestasi roh, atau ingin berkongsi pengalaman berkaitan rekaman serangga dalam video paranormal, saya alu-alukan Anda untuk meninggalkan komen. Setiap pandangan adalah sebahagian daripada usaha kita memahami dunia yang wujud di dalam cahaya dan kesedaran.